Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Куыстытӕ хъуамӕ цӕуой гъӕдджынӕй ӕмӕ пъланмӕ гӕсгӕ. Президент ӕмбырд ауагъта арӕзтадон фирмӕты къухдариуӕггӕнджытӕн. Чысыл базары ӕрцыд фӕтк ӕвӕрд. Фӕллойгӕнджытӕн бынӕттӕ фӕзынд базары. Ног театралон сезон райдайдзӕн премьерӕ. Ӕвӕрд цӕуы Островский комедимӕ гӕсгӕ спектакль «Хъӕд». Президент Бибылты Анатолий ӕмбырд ауагъта арӕзтадон организациты сӕргълӕуджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта, арӕзтадон куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уыцы фарстытӕм. Фембӕлды ма хайад райстой хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Алан. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц горӕты уынгтыл, афтӕ ма раст цӕуынц цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы бирӕ социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстытӕ графикӕй бирӕ фӕстӕдӕр баззадысты, афтӕмӕй та ӕввахс рӕстӕджы райдаудзысты уазӕлттӕ ӕмӕ куыстытӕ иуылдӕр конд куы нӕ рцӕуой, уӕд арӕзтадон объекттӕ хаст ӕрцӕудзысты фидӕны нывӕзтмӕ. Фактически ни одного объекта нет, фактически ни одного объекта нет, про который можно сказать, что все идет по графику. Ни одного объекта. Ни один строитель из вас не может сегодня сказать, почти ни один строитель не может сказать, что у нас все идет по графику, и мы успеваем те сроки, которые мы обозначиваем на этих совещаниях. То есть получается, что мы совещания проводим ради совещания. Время это прошло. Или мы работаем, или расходимся по домам. Или строитель работает, или сворачивает все свои механизмы и уезжает с объекта. Уынгтӕ асфальт кӕныныл цы арӕзтадон организацитӕ кусынц, уыдонӕй президент ӕрдомдта хыгъдтӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, иу объекты арӕзтады дӕр куыстытӕ графикӕй фӕстӕдӕр куы баззой, уӕд уый ӕндавы ӕндӕр объекты арӕзтады райдианыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй йын ӕрвылбон дӕр информаци дӕттой, куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый фӕдыл. Еще раз поручаю вам в ежедневном формате, Дмитрий Николаевич и Эдуард Владимирович, в ежедневном варианте объезжать вот эти все объекты, которые находятся на территории Южной Осетии. И еженедельно объезжайте объекты, которые находятся за территорией города Цхинвал. Сомихӕгты Джиоты, Колыты Аксойы, Герцены, Кутузовы, заводы, Кировы ӕмӕ Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгтыл цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Цалдӕр дзы сты фӕуӕнхъус. Уӕд иу рӕстӕджы уынгтыл ивд цӕуынц коммуникацитӕ дӕр. Аргъуаны раз фӕзуаты дӕр куыстытӕн конд ӕрцыдысты 60% бӕрц. Газы хӕтӕлты арӕзтады фӕдыл куыст цӕуы Герцены уынгыл дӕр. Бибылты Анатоли бахӕс кодта, цӕмӕй бӕстонӕй ӕрывналой ацы уынджы арӕзтадмӕ. Президент ма информаци лӕвӕрд ӕрцыд Ленингоры районы сабидоны ӕмӕ скъолайы арӕзтады фӕдыл. Бибылты Анатоли цымыдис кодта цӕрӕн комплексы арӕзтады темтӕм ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстытӕ хъуамӕ конд цӕуой ӕппӕт гуырахстӕй. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары арӕзтады фӕдыл банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы аз гӕнӕн ис куыстытӕ иу хай саразынӕн. Вот если мы в этом году не сделаем демонтаж, я уверен, что мы не сможем выполнить обязательства по 2018 году. Поэтому задача найти обоснование и юридическое оформление того, чтобы они в этом году, вот сейчас вот, начали разбирать вот эти вот разрушенные самые здания. И тогда у них есть все возможности в будущем году, даже не спеша, вывести эти дома и закончить. Если они начнут работать там, в апреле месяце. У них есть эта возможность, правильно? Можно вплоть до котлована в этом году выкопать. И может и какие-то строительные работы провести. Ӕмбырды ма хыгъдлӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон театры бӕстыхайы куысты фӕдыл. Кусджытӕ ӕрывнӕлдтой бӕстыхӕйтты арӕзтады рӕстӕджы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыд, уыдон иуварс кӕнынмӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕйрагдӕр куыст цӕуы сценӕмӕкӕсӕн залы ӕмӕ сценӕйы арӕзтадыл. У нас сейчас после Меркурия заехал казанская бригада отделочников. Они просто вот сейчас есть такие моменты, где переделывают. Оно пока качество не устраивает. Это то же самое по фасаду, то же самое это. по шпаклевке и поклейке обоим. Есть такие моменты. А так основные объемы у нас уже завершены. 30 ноября должны закончить Госдрамтеатр. Ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ куыстытӕ конд цӕуынц хирургион комплексы. Ныридӕгӕн ӕм баластой медицинон ифтонгады иу хай дӕр. Все в графике и монтажные работы, и поставка оборудования. На сегодняшний день тяжелое оборудование – это рентген, КТ и ряд уже на месте. Идет планово, идет монтажные работы. Все в графике. Фактические работы с опережением графика, рисков никаких нет. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, зӕгъгӕ, аразджытӕ се ппӕт дӕр сты бынӕттон адӕм ӕмӕ хъуамӕ бӕрнон ахаст ӕвдисой сӕ куыстмӕ. Мы делаем для себя. По этим улицам будут бегать наши дети, по этим улицам будут ездить, будем ездить мы сами. И мы сами должны радоваться тому, что мы сделали, что вы сделали. Козаты Дзерассӕ, Бети Талим, информацион рӕгът абон. На телеканале ног алӕвӕрд В центре внимания-йы уазӕг уыд ахуырады министр Гасситы Натали. Комкоммӕ эфиры алӕвӕрд уагъта Дзуццаты Тамерлан. Дзырд цыд ахуырады размӕцыды ӕмӕ проблемӕты фарстытыл. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали комкоммӕ эфиры ӕрдзырдта министрады архайды фӕдыл. Дзырд цы темӕты фӕдыл цыд, уыдонӕй сӕ иу уыд ахуыры азы райдиан цыппӕрӕм сентябрмӕ рахӕссыныл, Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс ном арыны нысанӕн. Ахӕм фӕндон бахастӕуыд августы мӕйы ахуыргӕнджытӕн цы конференци уагъд ӕрцыд, уым. Ацы хъуыдыйы фарс балӕууыдысты бирӕтӕ, уымӕн ӕмӕ Беслӕны трагеди у ирон адӕмы иумиаг рис. Гасситы Натали банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фарст аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы бахынцын хъӕуы адӕмы хъуыды дӕр. Есть аргументы за перенос, есть аргументы против. За, конечно, всем понятно, что это трагические дни для всего осетинского народа. Первое, второе, третье. Вы знаете, что траурные мероприятия проводятся в Беслане 3 числа. Есть аргументы другие. Как бы перенос на 4 число не стал просто со временем переносом начала учебного года. И Министерство образования в течение этого учебного года как раз будет заниматься опросом и учеников, и учителей. Мы будем учитывать общественное мнение. Если все-таки будет больше аргументов, связанных с переносом, то, естественно, мы будем делать так, как этого желает народ. Ахуыры министрад дыууӕ азы дӕргъы цы финансон фӕрӕзтӕ сэкономи кодта, уыдонӕй ӕлхӕд ӕрцыд 37 000 ахуыргӕнӕн чиныгӕй фылдӕр. Уыдон уӕрст ӕрцыдысты республикӕйы скъолатыл, фӕлӕ алкӕмӕн не сфаг сты. Министрады куыст цӕуы, цӕмӕй ма балхӕной, цы чингуытӕ нӕ фаг кӕнынц, уыдон дӕр. Начальную школу мы закупили в прошлом году. То есть в этом году мы закупали только с 5 по 9 класс в городе и в районах до 11, смотря в каком районе какие средства были найдены. Так вот, некоторые учебники мы дозакупили в этом году для начальной школы. Я знаю, что в городском отделе народного образования они озадачены, почему не хватило учебников, которые были заказаны определенное число. И оказалось, что в принципе это чисто человеческий фактор. Некоторое количество, большее количество, нежели нужно было в ту или иную школу, попали туда. Мы просим родителей нас тоже понять, и городской отдел понять, и нас, и районный. Мы ведь делаем это тоже впервые, и, конечно, на те средства, которые внутри пытались вычленить, да, из общей системы, из бюджета. На будущий год мы изучаем вопрос в этом году, мы дозакупим еще. Те учебники, которые мы увидим в этом году, не хватает. Мы еще постараемся сделать большее количество, чтобы, наконец, проблема была снята на ближайшие 3-4 года. Хуссар Ирыстоны историйы чиныг кӕцыйы фӕдыл куыст цыд 6 азӕй фылдӕр, ӕввахс рӕстӕджы фӕзындзӕн республикӕйы астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты. 2 дня проект учебника у меня на столе. И я его читаю, этот учебник, потому что мнение о подаче материала ученых и школьных педагогов немного разнятся. Школьные педагоги просят упростить текст, стиль. Не Стиль написания, содержание, чтобы он не был стиль, научным, да. Только стиль. Естественно, это достаточно, не могу сказать сложно, но это немножко проблематично для людей, которые занимаются наукой, но не преподают в школе. Вот вся проблема в этом. Этот учебник будет, он издан, в скором времени будет. Конечно, как очень хорошо было Фраза произнесена была в одном из репортажев, пусть с большим опозданием, но будет. 486 рауагъдоны скъола каст фесты ацӕугӕ ахуыры аз. Уыдонӕй Россотрудничествойы хаххыл ӕддагполитикон квотамӕ гӕсгӕ фӕндзай иуӕй систы уӕрӕсейаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. 30 абитуриенты ӕрвыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Лимитон бынӕттӕ рахицӕн кӕныны рӕстӕджы ӕнӕмӕнгӕйдӕр хынцыд цӕуы паддзахадон закъаз, ома республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи сты, уыцы дӕсныйӕдтӕ. Фӕлӕ ахуырмӕ ӕрвыст чи рцӕуы, уыдонӕй алчидӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст нӕ фӕвӕййы, кӕнӕ та сӕ алчи не рыздӕхы ӕмӕ йӕ дӕсныйадыл кусын нӕ райдайы. В этом году к нам приедет 38 выпускников высших учебных заведений. Это только бакалавриат. Соответственно, в 2013 году республика послала 50 абитуриентов для обучения в вузах Российской Федерации. 28 это был бакалавриат, 10 это был специалитет, ну а дальше магистратура, ординатура, аспирантура. Так вот, возвращаются 38 бакалавров. И это не обязательно юридические, экономические, как мы привыкли. Это информационные технологии, это дизайнеры, это социальные работники, это психологи. И, конечно, опять станет вопрос и проблема трудоустройства. Мы как-то пытаемся решить эту проблему, пытаемся объяснить. И во многих образовательных учреждениях эту проблему решают, скажем так, благородно и красиво. Старшее поколение делится своими часами с молодыми, молодые, я еще раз хочу подчеркнуть, мудрые молодые, потому что мудрость – это не признак возраста. Вот мудрые молодые пытаются у них научиться. Министр ӕрдзырдта ахуыргӕнджыты квалификацийы фӕдыл дӕр. Басгӕрстыты рӕстӕджы сӕ квалификаци ныллӕг уыд 57 ахуыргӕнӕгӕн. Министры хъуыдымӕ гӕсгӕ уый баст у ацы хъуыддагмӕ ахуыргӕнджытӕ серьезон ахаст кӕй нӕ равдыстой, уыимӕ. Хатдзӕгтӕ дӕр ахӕм уымӕн уыдысты. Ахуыргӕнӕг йӕ квалификаци дыккаг хатт куы нӕ фӕбӕрзонддӕр кӕна, уӕд дзырд цӕудзӕн йӕ куыст бынатӕй йе ссӕрибар кӕныны фӕдыл. Дыккаг актуалон фарст у сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты бӕрцӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕй ис, уый. Ацы фарстӕн аскъуыддзаггӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр ног сабидӕттӕ саразгӕйӕ. Гасситы Натали ма йӕ хъуыды аздӕхта ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Уыдон нымӕцы скъолаты спортивон залтӕ ӕмӕ хъазӕн фӕзуӕтты цухдзинад, уроктӕ мобилон телефонтӕ ма уадзын, ахуыргӕнинӕгты ӕрдзы хъӕбысмӕ кӕнын, кӕцытӕ рахизынц бадтытӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ацы аз ахуыргӕнджыты бон ӕрхауд ахуырады министрады сырӕзты бонмӕ, кӕцыйы сырӕзтыл ацы аз ӕххӕст кӕны 25 азы. Тыбылты Эльвира Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Женеваг дискусситӕ ӕмсӕрдӕрттӕ уыдысты Ленингоры поселочы, ныхас кодтой цӕрджытимӕ. Фыццаг рады дӕр сӕ цымыдис кодта, гуырдзиаг цӕрджытӕн сӕ бартӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, уый. Йӕхимӕ сӕ райста районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ сӕ базонгӕ кодта цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй цы куыст цӕуы, уыдӕттимӕ. Женеваг дискусситы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Ленингоры поселок, цӕмӕй сӕхи цӕстӕй феной, районы цӕрӕг гуырдзиӕгтӕн сӕ бартӕ хӕлд цӕуынц ӕви нӕ, уый. Фембӕлдысты ма районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хацырты Филипп ӕмӕ районы ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Хацырты Кетеванимӕ. Бабӕрӕг кодтой районы экономикон ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕ дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы Хацырты Филипп дзуаппытӕ радта уазджыты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн. Радзырдта районы экономикон архайды фӕдыл. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы мӕйы кӕрон кусын райдайдзӕн Ленингоры бӕгӕнфыцӕн завод, кӕцы ма уадздзӕн дыргъты дӕттӕ дӕр. Экономикон райрӕзты министрады ӕххуысы фӕрцы ацы объект поселокӕн кӕндзӕн финансон ӕххуыс. Куысты бынӕттӕ ифтонг ӕрцӕудзысты фӕндзай адӕймаджы онг. Дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн куыстмызд ӕмӕ куысты бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Кроме этого, по поручению правительства Республики Южная Осетия нами в администрации района подготавливаются документы, предварительные документы для определения инвестиционных площадок, для определения объектов, которые бы могли быть задействованы в плане открытия новых производств. И эти инвестиционные площадки, значит, мы подготавливаем документ со всесторонней их характеристикой для тех, которые могут, для тех, кого они могли бы заинтересовать. Вот. Не только здесь у нас в республике, но и за пределами республики. Хацырты Филипп ма ӕрдзырдта районы хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фӕдыл дӕр. Сейчас руководство республики, конкретно для Ленингорского района нашего же, ставит вопрос такой. Еще неизвестно, насколько это получится, но есть постановка вопроса такой, чтобы на равнинных наших территориях была построена мелиоративная система, система, оросительная система, которая вот на этих площадях позволила бы развить сельскохозяйственное производство. Позволила бы. Это, несомненно, был бы большим успехом не только даже на уровне в масштабах нашего района, но и в масштабах всей нашей республики. Сӕ фӕндтӕ куы сӕххӕст уой, уӕд республикӕйы хъӕууон хӕдзарад рахиздзӕн ног ӕмвӕзадмӕ. Нӕ бон уыдзӕн ӕрмӕст нӕхи фаг нӕ, фӕлӕ ма уӕйӕн дӕр тыллӕг зайын кӕнын. Женеваг ӕмсӕрдӕртты ма бафӕндыд районы ахуырадон уагдӕттӕ дӕр бабӕрӕг кӕнын. Фыццаг уал бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты цӕхӕрадон, кӕцы арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Бӕстыхай уыдзӕн 100 сывӕллонӕн. Алы къордӕн дӕр тезгъо кӕнынӕн уыдзӕн йӕхи территори. Делегаци бацыд скъоламӕ. Ис дзы дыууӕ секторы, гуырдзиаг ӕмӕ ирон-уырыссаг. Аныхас кодтой ирон-уырыссаг скъолайы директор Чертхъоты Залинӕимӕ. Уазджытӕ фау ницӕмӕ ӕрхастой. Сӕхи цӕстӕй федтой Ленингоры цӕрджытӕ, куыд ирӕттӕ, афтӕ гуырдзиӕгтӕ дӕр хӕларӕй кӕй цӕрынц. На самом деле абсолютное большинство жителей Ленингора и прилегающих сел этнических грузин живут в своих домах. Каждый из них имеет право въезжать в Грузию, то есть у них связи с Грузией поддерживаются. И мы считаем, что это довольно-таки гуманное дело, чтобы не оборвать одночасье экономические, родственные связи жителей Ленингорского района, которые являются абсолютно такими же гражданами Южной Осетии, жителями Южной Осетии, как и другие. Фембӕлды кӕрон делегаци азылд базӕртты, цы продукттӕ уӕй кӕнынц, уый базоныны нысанӕн. Базаргӕнджытимӕ аныхас кӕныны фӕстӕ рабӕрӕг, базайрӕгтӕй сӕ 99% ласт кӕй сты Уӕрӕсейы Федерацийӕ. Тыбылты Эльвира, Цоциты Марианна, Чехойты Альдина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон университеты студенттӕ ис Ленингоры районӕй дӕр. Уыдон ифтонг ӕрцыдысты ӕмдзӕрӕндоны хатӕнтӕй. Семӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Хуыбылты Иринӕйӕн йӕ бӕллиц уыд фӕсарӕйнаг факультетмӕ бацӕуын. Уый скъолайы англисаг ӕвзаг ахуыр кодта иттӕг хорз. Ныр ахуырмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг факультетмӕ. Ӕвдӕм къласы онг Иринӕ ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны. Фӕстӕдӕр йӕ бинонтӕ ралыгъдысты Ленингоры поселокмӕ ӕмӕ фондз азы та ацахуыр кодта Ленингоры астӕуккаг скъолайы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бынтондӕр нӕ фӕсмон кӕны, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ кӕй бацыд, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма фӕнд кӕны йӕ ахуыр сыгъдӕг фӕндтыл фӕуыныл. Я даже не знала, куда поступать, но я начала более углубленно изучать английский язык, и мне понравилось. Я решила то, что продолжить изучение, и тем более, когда я узнала то, что помимо английского здесь еще изучают немецкий и французский, то это больше меня привлекло. Я решила поступать на иняз. Также к нам отсюда из университета приезжали, рассказывали, как здесь учиться, как, что. И это еще более заинтересовало меня, привлекло. И я уже без всяких раздумий решила поступать именно в ЮГУ. Преподаватели очень знающие, они добрые, хорошие, они могут, то есть они очень много знают и могут тебе много преподнести. Также другие предметы, которые мы изучаем, тоже тут много что мы узнаем нового из них. Ноджыдӕр ма иу студент Голоты Тамаз, кӕцы ахуыр кӕны психологийы факультеты. Курсы у иунӕг лӕппу ӕмӕ дзы ныридӕгӕн ӕвӕрынц стыр ныфс. Лектортӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ленингойраг студенттӕ хицӕн кӕнынц сӕ ӕгъдау ӕмӕ уагахастӕй. Алцыдӕр сӕ фӕнды аразын иннӕ студенттӕй хуыздӕр. Хочу особо отметить то, что эти студенты отличаются особым прилежанием. Они усидчивые, стараются учиться и всегда бывают и отличаются от других детей даже каким-то тактом, своим поведением. И я всегда очень горжусь тем, что они получают знания и потом могут их реализовать. Они интересуются дополнительной литературой, им бывает все интересно. И мне бы очень хотелось, чтобы больше студентов и больше выпускников школы Ленингорского района приезжали к нам. Мы им всегда рады. Университеты къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сын ахуыр кӕнынӕн уа ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. В прошлом году у нас был неплохой прием с Ленингорского района, около 30 человек. Особенно почему-то ленингорцы выбрали физкультурный факультет, 10 человек туда поступили. Ну и другие тоже были дневные факультеты, такие как история, психология, иностранный язык. На прикладную математику из Ленингори пришли. В этом году вот на дневное отделение только избрали специальность психология. Иууыл фылдӕр та адӕймаджы зӕрдӕ райын кӕны уыцы хъуыддаг, ӕмӕ азӕй-азмӕ Ленингоры районӕй студентты нымӕц кӕй кӕны фылдӕр, уымӕн ӕмӕ ӕвзарынц нӕхи уырыссаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ. Проблем там очень много. И одна из проблем связана с тем, что выпускники ленингорских школ, они стремились уже как-то по инерции поступать в учебные заведения Грузии. Наша задача, конечно, привлечь их. И вот у нас появились первые ласточки, давайте так скажем, никого не обидев этим чудесным словом «ласточка». И мы очень-очень надеемся, что ленингорцы будут учиться у нас, в нашем университете, почувствовав себя по-настоящему неотъемлемой частью нашего государства. Ленингоры районы студенттӕн университеты хицӕнгонд ӕрцыдысты хатӕнтӕ ӕмдзӕрӕндоны, автобустӕ сӕ хъӕутӕй ласынц зынаргъӕй. Ӕввахс рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн университеты ног бӕстыхай дӕр, ӕмӕ уӕд ноджы райзӕрдӕйӕ дӕр цӕудзысты сӕ ахуырмӕ. Чиркъоты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Дысон изӕр нӕ информацион алӕвӕрды равдыстам чысыл базары фӕллойгӕнджытӕн сӕ продукци уӕй кӕнынӕн кӕй ис алыхуызон проблемӕтӕ. Базары къухдариуӕгад ныфс бавӕрдта, проблемӕ кӕй аскъуыддзаг кӕндзӕн, уымӕй. Уавӕр фӕивта ӕви нӕ, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Народон алӕвӕрдтӕй сӕ иуы мах ӕрдзырдтам, хъӕутӕй ӕркӕнгӕ продукци базармӕ уӕй кӕнынмӕ чи рласы, уыдон цы зындзинӕдтыл сӕмбӕлынц, уый фӕдыл. Бынӕттӕ сын кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй-иу сӕ бахъуыд базармӕ бахизӕнты слӕууын. Фӕлӕ ныр уавӕр фӕивта хорзырдӕм, ӕмӕ сӕ алчидӕр лӕууы тӕрхджыты фарсмӕ. Республикӕйы хъӕуты цӕрджытӕ ӕркӕнгӕ продукци чи рласы базармӕ уӕй кӕнынмӕ, уыдонӕн бӕрӕг фенцондӕр. Ӕнӕразыдзинад сӕм ӕвзарын кодта, тӕрхджыты фарсмӕ сын бынӕттӕ хицӕнгонд кӕй не рцыд, уыцы хъуыддаг. Знон нӕ исӕн къордӕн базары къухдариуӕгад баныфсӕвӕрдта, сӕвзӕргӕ проблемӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ кӕй аиварс кӕндзысты ӕмӕ сын бантыст йӕ аскъуыддзаг кӕнын. Ныр хъӕутӕй чи рласы ӕркӕнгӕ тыллӕг, уыдон ӕддейӕ нал фӕуӕй кӕнынц сӕ халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ. На прилегающей территории рынка номер 2 стояли сельхозпроизводители. Сельхозпроизводители. Вчера мы решили эту проблему. Я позвонила участковому, и он пришел. И мы договорились с жителями селений, чтобы они стояли у нас на прилавках. Они, конечно, не хотели там стоять, но мы договорились с ними, и сегодня мы решили эту проблему. Централон базары стыр проблема, адӕм лӕудысты ӕддейӕ, антисанитария создавать кодтой бахизӕны дӕр. Мӕн ам лӕудысты мӕ нӕ ахизӕн уыди, нӕ рахизӕн уыди. Дысон мӕ машы проблематы тыххӕй мӕм базары къухдариуӕгад фӕдзырдта. Мадамӕй аскъуыддзаг кӕнӕм, адӕм адӕм сӕ бынӕтты сӕвӕрӕм. Ӕрбацыдыстӕм абон райсом, дысон семӕ базырдтам адӕмимӕ дӕр. Тыхджын хорз нӕм байхъуыстой, абон мадам нӕ бауазутмӕ, абон алчидӕр мӕнӕ йӕ бынат йӕхӕдӕг ӕвӕрут, алчидӕр слӕуди, иууылдӕр сты. Алкӕмӕн дӕр у тынг ӕхсызгон. Базары кусджытӕн дӕр, адӕмӕн дӕр мӕ куы рбасӕн чуӕлӕ рӕсугъддзинад уынынчмӕ, хӕнджытӕн дӕр фенчондӕр и, ӕрбахизӕн дӕр ӕнчондӕр у. Ам иууылдӕр уыди сезаг адӕмӕй, ошырдӕм рахизӕн бынтондӕр нӕ уыди, куы ӕрзылдтой куы дарддӕр. Берин алкӕмӕн дӕр фенчондӕр и, махӕн дӕр, базары къухдариуӕгадӕн дӕр, адӕмӕн дӕр ӕмӕ хӕнджытӕн дӕр. Хъӕуӕй чи рласы ӕркӕнгӕ продукци, уыдон райгонд сты, фӕткмӕ гӕсгӕ сӕ ныр алчидӕр тӕрхджыты фарсмӕ кӕй лӕууы, уымӕй. Ӕрмӕстдӕр базары къухдариуӕгадӕй курӕг сты, цӕмӕй хъӕутӕй чи рласы йӕ продукци, уыдоны слӕууын кӕной иу рады. Ӕмӕ асламӕй чи балхӕны ӕмӕ зынаргъмӕ дӕр чи уӕй кӕны, уыцы базаргӕнджыты та ӕндӕр радыл, цӕмӕй ӕлхӕнджытӕ зоной, кӕм чи цы уӕй кӕны, уый. Фӕлӕ просто абон адӕм кӕй ахуыр не сты мӕнӕ, цӕнд мӕнӕ. Йе нӕ фӕстӕмӕ зонгӕ дӕр кӕндзысты, бынӕттон адӕм хъӕуон фӕллойад чи уӕй кӕны, уыдон дӕр базондзысты. Иннӕ дӕр базондзысты, фӕлӕ иугай хъуамӕ ныххуыздӕр уой. Еттаг бакоста фӕхуыздӕр скодта. Уӕдӕ ерен адӕм афтӕ лӕууыд, ерен знон куыд уыди, абон дӕр афтӕ. Нӕ сӕрибар у, адӕмӕн цӕуӕн дӕр тротуартӕ свободни сты. Базар уый тыххӕй мӕ хъуамӕ мидӕгӕй кӕнын, то что делай кӕнын. Зӕххиаг цӕмӕ хъуамӕ вӕрой. Кӕд ӕмӕ сын мӕнӕ ис стъолтӕ рӕсугъд, мӕ сӕрӕвӕр. Рӕсугъд у, фӕлӕ нӕ хай курӕг стӕм ӕджы мӕнӕ бондӕттӕ саразой. Ин хъӕуы надимӕ гыршыди ма ин йӕ бонду холбуни мӕнӕ рахӕс-бахӕс кӕнджин ол бон нӕ шам. Фӕлӕ джы мӕнӕ бай ай бӕрш бофыдӕбын куыд ай бӕрш рӕсугъддзинад сарызтой. Ма моджы хӕс бондӕттӕ саразӕт мӕ алцӕмӕй дӕр уыдыстӕм разы мӕ бузныг. Конечно, ам хуыздӕр у адӕм порядок ӕгъдауыл срайы мӕ рӕсугъдой куыд нӕ у хуыздӕр. Адӕтти ӕдалӕ регмӕйды махӕн дӕр ӕнчун кӕм у. Ну, махӕн тагъддӕр йа иннӕ хъӕвтӕ ма сыдысты, фӕлӕ ам та уӕззаудӕр сӕ, фӕлӕ рӕсугъддзинад ис. Ацы фарсты фӕдыл дӕр базары директор Хъораты Мазия загъта, кӕй сын сыххӕст кӕндзӕн сӕ фӕндон. Базармӕ бахизгӕ та ныр адӕймаджы зӕрдӕ райы йе ддаг бакастӕй дӕр ӕмӕ бӕрӕгӕй зыны, фӕтк дзы ӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уый. Оттаты Алена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы байгом уыдзӕн ног театралон сезон. Паддзахадон драмон театры ӕвӕрд цӕуы ног спектакль «Хъӕд». Ӕвӕры йӕ Мӕскуыйы чысыл театры режиссер. Артистты репетицитӕ федта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ӕстайдыккӕгӕм театралон сезон байгом уыдзӕн ног спектаклӕй Александр Островскийы пьесӕ «Лес»-мӕ гӕсгӕ. Спектакль ӕвӕры Мӕскуыйы чысыл театры режиссер Андрей Цесарук. Режиссер куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уый арӕх сӕвӕры Островскийы пьесӕтӕ. Нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл пьесӕ «Лес» вӕрд кӕй цӕуы, уый дӕр хуымӕтӕджы нӕу. Ам дзырдӕуы актерты цардыл дӕр, уымӕн ӕмӕ уыдон арӕх бахъӕуы куыстагур цӕуын. Ӕппӕт ацы хабӕрттӕ режиссер зоны йӕхи цардӕй. Зӕгъӕн ис, аивадон адӕймӕгтӕн ацы процесс хорз зонгӕ кӕй у. Спектакль равзарыны фӕдыл ма хъӕппӕрис равдыста театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Кӕд Цесарук иронау нӕ зоны, репетицитӕ та иронау фӕуадзынц, уӕддӕр режиссер ӕмӕ актертӕ кӕрӕдзи хорз фембарынц. Про актеров пьеса, про актеров и общество. А я сам актером работал, и работал неудачно много, и знаю, что это такое, и видел актерские судьбы, которые не складывались, их тысяч очень много, как актеры пьют, как они мыкаются, как они не приспособлены к жизни. И эта тема, ну, мне интересна. Вот, поэтому «Лес». Спектакль классикон ӕмӕ комедион дӕр. Пьесӕйы автор ӕвдисы хъӕздгуыты ӕхсӕнады конфликт, быцӕутӕ ӕмӕ ныхмӕлӕудтӕ. Ахӕм спектакль мах нымӕ никуы сӕвӕрдтам, ӕмӕ зрители хицӕн ма рахӕсса. Ацы спектакль та у уырыссаг классикӕ. Мӕ классикӕ мӕ алхатт Островский стыр фыссӕг у, стыр драматург у. Мӕ зритель ма цы рахӕсса, уый гӕнӕн нӕй. Алы режиссер дӕр архайы спектакльмӕ йӕхирдыгонау исты ногдзинад бахӕссыныл ӕмӕ сын ацы хъуыддаджы ӕххуыс кӕнынц ӕвӕрӕг нывгӕнджытӕ. Анна Аматониан у дыккаг спектакль, кӕд ГИТИС нырма иу азы размӕ фӕцис, уӕддӕр. Тут я как поняла, это странно. Тут в зале, оказывается, никогда не варились. Но здесь просто очень хотелось отделить такое театральное на сцене и что-то такое искреннее, чистое в лес. Ну, то есть хотелось, чтобы актеры как бы менялись, просто переходя по этой ступеньке, чтобы они, ну, не знаю, но когда мы в лесу, мне кажется, мы, не знаю, мы когда вообще наедине с собой, мы другие. Мы как-то все равно это диалог с самими собой, это какие-то искренние, такие светлые мысли часто. Мы можем даже пакостничать, но потом уже все понимаем. И вот этот момент, что там на сцене одно, а потом ты выходишь вот в эту темноту такую сюда. И тут как-то Спектаклы премьерӕмӕ ма баззад цалдӕр боны, йӕ равдысты размӕ актертӕ тыхсынц. Алчидӕр сӕ архайы йӕхирдыгонау ӕм ивындзинӕдтӕ бахӕссыныл. Для зрителя будет неожиданно, что в зале играются какие-то сцены. Вот здесь вот несколько сцен прям в зале играются. Я с актерами общался, они говорили, что зритель к этому не привык здесь. И нам интересно, как это будет воспринято. Это точно будет новое для этого места. Комеди «Лес» у Островскийы аивады иууыл вазыгджындӕр уацмыс. Спектакль куыд рауайдзӕн, уымӕн та аргъгӕнӕг уыдзысты сценӕмӕкӕсджытӕ. Битеты Ирина, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 15. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Кӕсджытӕ. Битеты Иринӕ, Чехойты Альдина, информаци рауагъдабон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй дӕуын 7 градусы, ӕхсӕвы та 15. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 11. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй дӕуын 6 градусы, ӕхсӕвы та 17. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй дӕуын 7 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй дӕуын 9 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.